Bethel. Bethel. Pungadong. Pungadong avelang di. Lapen Emmanuel. Flag dolo di. Santi Langso. Daithor. Langparpang. Paklangso. Rongkangtui. Paklangso ke amonit avelang. Adha. Lapen Malasi. Chethe Kimi. Tuinong Dalamara. Inglong Ari. Chekso. Chingri atum ke non lake fellowship si dolang. Si alanglitum ke avedet lang tahai. Si dopetlo pulo tangte non itum amei pangchingpon nina. President aphansi neli non anhor pipon chudet. So, amondoli tin atum aphan parpilo, nanglitum, nimarli atum amei lo pining ke, lasi aphrang pen kapachini ateng pen nanglitum keja atum aphan kamatha lapen Arnam aphan akaphere pen ajok kachevan nangji, flag van nangji pulo nanglitum chevanlo. Lasi pini ilitum non kedo prong ke flag arong lo. Lasi labangso flag kangthur ponji aphansi non apor enponpo. Lasi abangphutin sitame amethang methang a-flag akengri kedo pen ilitum Arnam aphan kachehodai pen le dopon lonang. Lasi non aphrangsi ke la Karbi Anglong Karbi section nimarli atum a-flag abangsi non ilitum ingpupon lonang. Lasi non ilitum asar lo Reverend alangliphan hadak flag akengri an nangkevangdunji aphansi choningrilo. Labangso a-flag, suri aphrang, Bible kulin, kusial long, long atum klem aling tame, lang tame, kang tame, iben temo, kadokave atum. Positive labangso flag atum. Praise the Lord. Praise the Lord. Jakong. Nangpen sonter ahirjume akerap kangjinso kelongji aphansi do-an asangho pen nanglitum aphan kapejokdet abang Hemphu Jisu amen aphan sardong pen hodai. Amen. Praise the Lord. Kadokave tame arjap peme pen. President. To choro parpiklo, kadokave sitame ilitum kapiti tang ateng pen kapipleng long apot. Lasi non abangke ilitum apleng le angsong kangjarpe asonsi. Nimarli atum sitame amondoli tin animarli atum sitame ansose methang amei aphan kachinghon thekji, kapephrang thekji, lapuson aphan le itum abangphutin sitame matha ponlonang. Lapen lapusonsi kaike sitame labangso apleng kangtui asonson ilitum sitame kangtui ponbom, kethe ponbom, keme ponbom, lapuson le ilitum ta charlidunlonang lapen klem ponlonang. Si non la apleng kangtui aprogram abangke pejutlo, lasi non abangke ilitum Arnam ahem lutra ilitum apor ateng pen Arnam alam karjulongji aphansi ilitum chesik ponlonang, non kadokave sitame girja ahem kedampetji aphansi choningri ponlo. Lapu-an henlo itum pleng kangthur aprogram ke. Kardom. Choir atum belek, pastor belek, section women along secretary lo. Lasi patumi apor pensi nelitum vanglo. Lasi ningkan isi ameipi, pining ke women conference lo. Lasi pining ke nimarli atum si angton ta kachepahemphulo. Lasi pini ke flag ke-hoist arni lo. Lasi laso flag ke-hoist ke lake pai atum sitame laso flag angsong kepangjar, angsong kepangtui ason thakthaksi pai atum tame keklem kedam kamatha tame kepaphrang aphansi pini laso flag pensi nelitum en ponlo.